Azul ihi fell-awen, azul wid yeqqaren azul. Akka tura, teswulfem-aɣ, ilaq kul tameddit, ayen i ɣ-d-yerḥan ilaq ad t-id-nini. Donc azul d aḥmayan, azul fell-awen. Aql-i daxel teẓgi, daxel umadaɣ. Akken cebṭal. Toujours, comme d'habitude, arfiq-iw. Atan. Hani kkes, hani kkes, ad as-tiniḍ d abibi. Donc, nekk aql-i daxel umadaɣ. Ḥemmleɣ akka, nekkini ḥemmleɣ la nature. Yella un champ dihin, mbeɛd dagi yella, awa d asdegdeg, d asdegdeg. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa kan, ay Leqbayel, méfiez-vous. Nekkini, walaɣ, parce que asmi sliɣ, nniɣ-as, je vais tenter, je vais voir. Ufiɣ belli aṭas n tlawin, aṭas n teḥdayin, aṭas n warrac, aṭas n yergazen i d-ixeddmen di les commentaires, je suis kabyle, mais je défends l'Algérie. Je suis kabyle, mais je suis pas pour la division de la Kabylie. Je suis kabyle, mais je déteste le MAK. Je suis kabyle, mais je veux vivre avec les Arabes. Je suis kabyle, mais je suis musulman. Je suis kabyle, ainsi de suite, ainsi de suite. Mbeɛd nekkini, yesfaq-iyi-d yiwen akka, ufiɣ-t di TikTok. Wteɣ les profils-nsen. Waḥeqq Rebbi, ay atmaten, ils n'ont rien de kabyle daxel-nsen. D iɛerbuben, ma yessen la taqbaylit, la Ɛmer Buzwar. Ceggɛen-ten-id bac akkenni, zeɛma ad ilin nombreux, ad d-rebḥen kra n Yeqbayliyen nniḍen. Donc, nekk ad ken-weṣṣiɣ. Wigad-agi yettabaɛen akk TikTok, mi twalam yiwen yenna-yak, je suis kabyle, je veux pas la division, je suis kabyle, vive l'Algérie, je suis kabyle musulman. Mi k-d-yenna awal-agi, kcem ar le profil-ines. Ma tufiḍ d aqbayli, ruḥ-d s azekka-nni, xdem-d un live, susef-iyi-d ar uxenfuc. D iɛerbuben akk, d arraw n leḥram akk, d iṭeḥḥanen akk. Yezmer ad ilin idammen-nsen d iqbayliyen, mais ur ttunefkan ara. Xaṭer qqaren-ak, ẓram, llan iṣurdiyen ur ttunefkan ara, am tmurt-nneɣ nekkni iṣurdiyen-is ur ttunefkan ara, c'est-à-dire ur sɛin ara azal, ur sɛin ara lqima, ama zdat l'euro, ama zdat ldinar-nni n Lmerruk, neɣ amek i s-qqaren tura, amek i s-sɛan ssma-nwen ar Lmerruk. Ur sɛin ara akk lqima. Donc, wigi am wigi, yif-it Franco Qabac. Nekkini cfiɣ-d qqaren-ak Franco Qabac, yesɛa quand même azal, yesɛa lqima, yesɛa leqder, yesɛa tzemreḍ ad d-taɣeḍ yis, tesɛeddiḍ tameddit yis, ad tesserɣeḍ iman-ik yis. Bien sûr, s tidi-inek, s lxedma-inek, ad t-id-ḥelli. Donc, il faut vous méfier, ḥadret iman-nwen. Atan ssufɣen-ten-id, acḥal, ssufɣen-ten-id melmi kan, waḥed ad d-iniɣ 10 jours, 15 jours ayagi. Ttafeɣ-ten, même di live-inu, ma txedmeɣ kan live di gwilat-agi, ttafeɣ-ten. Vive la Kabylie, je suis kabyle, vive la Kabylie, mais vive l'Algérie. Je suis kabyle, mais je veux pas la division, vive l'Algérie. Netta, wallah, ma d iqbayliyen akk. Wallah, ils n'ont rien de kabyle. Kečč ad tzeɛfeḍ, ad tregmeḍ, ad k-iffeɣ leɛqel, muqel tura iqbayliyen fkan afus, netta mačči d iqbayliyen. Ils n'ont rien de kabyle. Ils n'ont absolument rien de kabyle. Ad d-hedreɣ kan ciṭiṭuḥ ɣef yiwet lḥaǧa nniḍen. Iḍelli mi d-hedreɣ akken ɣef Mass Uselway, ɣef la division, afraq. Afraq, nebɣa nefraq d Lezzayer-agi. Ayɣer i nebɣa nefraq? Axaṭer nehni mačči d iqbayliyen, nekkni d iqbayliyen. Bɣiɣ ad ẓreɣ kunwi, Leqbayel-agi i yugin afraq-agi. Amek? Gma-k. Gma-k. I tluleḍ-d yid-s deg yiwet tɛebbuḍt. Yesɛa-ken-id baba-twen deg yiwet tɛebbuḍt. Tqebleḍ ad tferqeḍ yid-s. D gma-k. Weltma-k. Mer tettafeḍ mi tezweǧ ur tdawar ara akk ar wanda telliḍ. Voilà, voilà. Ɛemmi-k, mi tferqem, lukan ad twaliḍ yerbeḥ, ad teččeḍ aṣebbaḍ. Wagi d ɛemmi-k, yebɛed-ik ciṭuḥ. Ha? Yebɛed-ik akka ciṭuḥ. Mais toujours est-il, c'est ta famille. Mi ara ken-id-ceggɛen di taddart, Ḥmed Aberkan ad ifreq netta d gma-s. Ay at taddart, ruḥet-d, tasem-d, tawim-d ccix lǧameɛ, tedɛum s lxir, ad ig Ṛebbi d afraq amerbuḥ, ad ig Ṛebbi kul yiwen s icca Ṛebbi lḥeqq-is, a sidi. Tferḥem! Ah, ferḥem! Winna d aytmaten, yiwet yemma-s i ten-id-sɛan. Ay Iqbayliyen! Ass-agi nekni Ferḥat iḍleb-d ad nefreq. Est-ce que nekk d waytmaten-nneɣ ad nefreq, neɣ nekk d yiɛdawen-nneɣ? Est-ce que, c'est-à-dire, est-ce que wigi wukud ad nefreq d Leqbayel, neɣ d lerras nniḍen? À mon avis, nekkini akken walaɣ d lerras nniḍen. D iɛerbuben ukud ad nefreq. D imakaren, d ixeddaɛen. D wid ur nesɛi ara laṣel, wid ur nesɛi ara la mafia, ukud ad nefreq. Tura lukan, par exemple, wigi d aytmaten-nneɣ, ad d-iniɣ ad nefreq luk les Rifains, luk les Libyens, ad nefreq luk d Lmerruk. Ur qebbleɣ ara. Ayɣer? Parce que Lmerruk d Imaziɣen iḥeqqaniyen, iḥerṭaniyen. D Imaziɣen n ṣṣeḥ. Les Libyens kif kif, d Imaziɣen n ṣṣeḥ. Gguran-d iɛerbuben-agi nesɛa dagi di Lezzayer. Kien bɣiɣ ad nefreq yid-sen, ilaq d afraḥ ad tferḥem. Axaṭer, amek gma, gma, nul deg yiwet tɛebbuḍt, gma, iwweḍ-d wass anda nefreq, aɛerbub ur ferqeɣ ara yid-s. Ṭerṭeq, ṭerṭeq. Allah, Allah, Allah. Ẓer akk amek i ttmeyyizem akk. Donc, fkiɣ-as lḥeqq i Ferḥat nekkini. Fkiɣ-as lḥeqq i Lmak. Ilaq ad nefreq. Tura, muqel tura gma-k. Tekkrem-d akkenni, tettuṛebbam-d akkenni, yiwet la culture-nwen, yiwet ttrebga-nwen, yiwet baba-twen. Iwweḍ-d wass, kul yiwen iruḥ iwwi lḥeqq-is, deg wayla n baba-s neɣ deg wayla n jeddi-s, neɣ iruḥ yuɣ weḥd-s, yezweǧ, yesɛa arraw-is, mi ifreq, wukud? Gma-s. Aw, gma-s, ih. Yerna tferḥem akk. I taddart, tḥeḍrem akk. Tuzzlem-d akk, teččam imensi mi ferqen. Ass-agi, nniɣ-awen ad nefreq akked iɛerbuben, akked la mafia, iɣaḍ-iken lḥal. Ur tebɣim ara. Ah non pour la division, ah non pour la division, inɛel ddin n baba-k. Amek gma-k a ddin yemma-k, yemma-k ay aqbayli, aṭeḥḥan afuḥan. A gma-k tferqeḍ yid-s, weltma-k tferqeḍ, tɛezleḍ-tt. Tezweǧ tenna-as bla Ṛebbi ma tuɣal ad tqerbeḍ ɣer lǧiha-w. Ma tewwiḍ ula d takuzint-nni d-yeǧǧa baba-k. Aɛerbub, ah non pour la division. Non pour la division, ḥana ddin Ṛebbi, ma d wagi, ma d tagi d lefhama. Ur ken-fhimeɣ ara akk. Bla Ṛebbi ma fehmeɣ-ken. Am le RCD-agi, am le FFS-agi. Am les islamistes kabyles-agi, j'ai rien compris. Kečč ay ineslem aqbayli. Tferqeḍ akk d gma-k. Ḥalal. D gma-k taɛebbuḍt. Ḥalal. Ur tezmireḍ ad tferqeḍ d ineslem aɛrab. C'est pas vrai ça. Amek tu préfères ineslem aɛrab wala gma-k? Ur k-fhimeɣ ara nekkini. Ur ken-fhimeɣ ara, lḥaṣul, gummaɣ ad ken-fehmeɣ. Non, ad ferqeɣ, ferqeɣ akk d gma, d aqbayli. S lɛezz d lḥerma, ass-agi iwweḍ-d wass. Iruḥ-d yiwen ak-iqqar xawa xawa. Xeẓreɣ-t akka walaɣ-t d aɛrab, Ala a gma, je n'ai rien à voir avec toi, ad ferqeɣ ula yid-k. Safi, ma ferqeɣ akked gma d arebrab. Ilaq ad s-semmiḍ arebrab. Gma i d-isɛan, i ukud i d-kkreɣ, ferqeɣ yid-s. Ilaq ad s-semmiḍ d arebrab. Ur ẓriɣ ara, ur fhimeɣ ara. Ma ferqeɣ d waɛrab d arebrab. Amek gma, c'est permis ad ferqeɣ yid-s. Weltma, c'est permis ad ferqeɣ yid-s, ama d akal, ama d tiḥuna, ama d adrar, ama d asif, ama d ayen i d-yeǧǧa, i ɣ-d-ǧǧan lejdud. C'est permis. Kul yiwen iruḥ deg ubrid-is, kul yiwen ixdem ddunit-is. Aɛrab ur ferqeɣ ara yid-s, ma ferqeɣ yid-s d arebrab. Aḥin ɛeddin a Rebbi lefhama-nwen. Wagi juste pour compléter kan le sujet-nni n yiḍelli, ɣef Mass aselway, yesɛa lḥeqq. Kan d-iniɣ yesɛa lḥeqq. A gma, a gma quand même. Aql-aɣ nettɛici ensemble. D gma, d gma. Xas d aɛrab a sidi. Axi d aɛrab keččini. Ur nettemsefham ara. Iwweḍ-d lweqt, ruḥ a gma deg ubrid-ik, eǧǧ-iyi ad xedmeɣ abrid-iw. Eǧǧ-iyi ad xedmeɣ axxam-iw. Ad neḥḥu neɣ ur neḥḥu ara. Umbeɛd, kkat-iyi-d s yeẓra ar ṭṭwiqan, rẓ-iyi ṭṭwiqan ma rebḥeɣ fell-ak. Neɣ akken kkateɣ s ṭṭwiqa, s yeẓra ar ṭṭwiqan ma trebḥeḍ keččini. Kik-inna, mi ifik gma-k meṭṭuḥ. Ay aḥbib, xdem neɣ qqim. Daɣen netta, winna ta l'Algérie. Magnifique. D acu ara txedmeḍ? Ah? Ruḥ, bnu s lyajuṛ ur qqim. C'est tout. Magnifique, magnifique. Et c'est vrai. Nekkni nif-iken di kullec. Nif-iken, nekkni d idammen n tmurt. Nekkni nesɛa laṣel, nesɛa ameslay, nesɛa kullec. Kunwi d bu nefri. Ur tbanem ara d acu-ken. Drapeau-nwen, ẓran d acu-tt. Uɣur tetteddum, ẓran anda tetteddum. Anda tbanem d takerḍa, terram-tt s takerḍa, terram-tt i winat, ad s-tiniḍ d annect-agi swayes ara d-ḥellim kullec, netta d ayen ur nettdum ara i txeddem. Nekkni nxeddem ayen yettdumun. Kra n uqbayli ara tissineḍ, ixeddem i lebda. Ur ixeddem ara i uzekka. Mačči am Aɛrab. Arraw n Bexta xeddmen kan i uzekka. Mbeɛd ad d-ifk Rebbi. Ala, kunwi nxeddem i lebda. Kunwi lḥayat-nneɣ kamel, deg mi ara d-nekker d imecṭuḥen d lxedma, i nekni, i warraw-nneɣ, i warraw n warraw-nneɣ. Arǧu. Ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa. Ma terreḍ Lezzayer d aportefeuille, d gma keččini? Mačči d gma. Yesɛa lḥeqq Ferḥat. Lezzayer rran-tt d aportefeuille. Lezzayer rran-tt d tala. Melmi sen-yeɛǧeb ad swen, mi fuden ad swen. Rran-tt d aportefeuille, mi bɣan ad fetḥen ad ddmen. Mačči d aytma wigi. Aportefeuille i yellan i twacult, yettwafreq, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Acu ɣ-d-iṣaḥen nekkni portefeuille-agi Lezzayer? Ulac. Kullec wwin-t nutni. Baḥ! Teḥḍer Tlemsan, ad tafeḍ Peugeot, Renault, teḥḍer Lizan, ad tafeḍ ur ẓriɣ ara acu les usines yellan, ad d-teḥḍer la Kabylie, ad tafeḍ les brigades gendarmerie, les commissariats d leǧwameɛ. A gma, aportefeuille-agi, tɣelḍeḍ a winnat. Tɣelḍeḍ. Leǧwameɛ ttaččaren aportefeuille yes i tmurt taqbaylit, les brigades ttaččaren aportefeuille yes i tmurt taqbaylit, la police, la corruption, s kullec, ttaččaren aportefeuille diɣen yes. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ma tebɣam ad takim ilha, ma ur tebɣim ara, acu ara wen-xedmeɣ nekkini? Tamurt taqbaylit ilaq ad tefreq. Le 20 avril yettraǧu-ken. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Bye bye.